Wah, itu paket yang datang pagi-pagi pulo. Aku lah ngingatke nian men bangun pagi tu. Masuk, Mak. Oh, ya. Belum ada yang bangun, ya. Siapo nian, Mak, yang belum bangun? Masuk, masuk, masuk. Masuk, Mak. Masuk. Masuk, Mak. Masuk, masuk, masuk. Masuk. Ya Allah, sehat ya? Alhamdulillah. Masuk, Mak. Siapo nian, Mak? Masuk, masuk, masuk. Anak kamu di belakang, Mak. Belum subuhan apo? Oi. Amen aku lah refleks, Mak. Mak mano ya? Sebab dak pacak ditinggalke itu, Mak. Alhamdulillah, anakku rajin-rajin galo ibadahnyo. Yo, mudah-mudahan kamu diridhoi samo Tuhan. Siapo ngantar kau, Mak? Caknyo ado suaro mobil tadi. Mano ado, Nak? Makmu ni lah tue, lah olahraga lah, jalan kaki lah biar sehat. Dika mano? Lagi masak apo? Iyo, Mak. Tapi dak tau masak apo. Masak apo, Kak? Masak sayur. Bawang ado, Mak, di rumah? Ado di rumah. Ambeklah apo yang perlu di rumah tu. Beras, cabe, bawang. Ambeklah gale apo yang ado, ambeklah gale, ambeklah gale. Ai, dak cak itu jugo, Mak. Ya sudah, kalu dak galak. Mak mano, Mak? Nak ke kebon, Nak. Nak nyingok wong begawe di kebon samo nak bersih-bersih lah di kebon tu. Dak usah, Mak. Biarke aku bae yang begawe. Kamu duduklah di rumah. Biarke aku bae. Dak usah lah, Nak. Kalu kamu nak tiduk lagi, kamu kan capek. Tiduklah lagi, dak ape-ape, tiduklah. Eh, Mamak ni, biarlah aku bae, Mak, yang ke kebon. Ya sudah, kalu cak itu. Nah, agek siang aku ke kebon ya, agek siang nyusul. Aku antar ke balik apo, Mak? Dak usah lah, Nak. Nak olahraga, Mak ni. Oh, ayo kalu mak itu. Hati-hati, Mak, ya. Ya. Aku langsung ke kebon, Mak, ya. Agek, sarapannyo jangan lupo. Kau antarke langsung ke kebon. Lajulah, awas jangan nyimpang. Nyimpang ke mano pulo? Jalan ke kebon tu, mano ado simpangan. Sano begawe sano. Nah, di sini, di sini tejingok sisi belagakmu. Sudah, sudah, sudah. Aku lah bosan dengan kata-kata buayomu tu. Ya sudah, aku berangkat nih. Berangkat nian aku. Tidak nyesal kau. Berangkatlah, aku jugo bosan nyingok rai kau. Berangkat nian. Nah, budak gilo ni datang pulo. Diam be, dak cak tau kito ni. Halo, para pejuang receh. Gawe yang benar, yo. Oh, gawe yang benar. Ya. Ngapo, Wak? Budak itu gilo, dak tau waktu, main game terus gawenyo. Gilo nian. Madak, Iwak. Kau jingok itu budak itu. Duduk, diam, buka HP, miring pulo. Iyo jugo yo. Sudahlah, biarlah, kito lanjut begawe be. Dari kena batunyo tu lah budak itu tu. Nah, kau, nah, nah, kau, Dep. Belum tau nian siapo aku. Pakai nak melawan aku pulo. Laju, laju, pecah, pecah, kau, pecah, kau, pecah. Lah, lah. Ai dah. Oh, sip. Lagaknyo lakiku, asal lagi begawe. Duduk, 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 makan dulu, makan dulu, makan dulu. Kalu lapar. Idak, idak lapar, idak. Aku nak begawe weh. Sarapan dulu, sengal kalu tu, kan begawe. Mampus, mampus kau. Ujinyo lagi begawe. Ais. Dah lemak nian ini. Cocok lah ini. Lemak ini, lemak ini. Ah, apo nak daun ubi pulo ini makan? Nah, makan, makan. Oh, lemak nian ini. Cepat, cepat makan. Nah, lemak nian, oi. Daun ubi, daun ubi lemak nah. Nah, ya Allah, oi. Sambal terasi ni, mantap nian ini. Oh, minum, minum. Kagek dulu, eh, minum. Kagek dulu, minum. Nah, minum, nah, minum, nah, nah, minum, nah. Nah, nah, minum. Oh, ya Allah. Belagak nian, tambah belagak lakiku.